Morbor hati o eko chalaina hablaijak. Udon tongo yango. Aswk mayung khuimani. Tabuk khe chalai se laigana ta. Chalai se laigana tabuk mayung khuitukha. Mo se puri 20 taka nari Khowai o khe mo se tei kotorma abo se 20 taka. Mo khe 20 taka chikon thik ase. Chalaijak. Hokko twisa o sokpaijak tabuk eko. Thanglai tonglaio. Yango hwnkhe chini sir Prasan Kanti ni nok. Nai thanglaigana tini. Nokho tongsido bo. Oh my God, nari. Oh ya, harus kayak aja. Oro ni simi aswk kaham khe nukya hai. Ayang saka o khe thik tongmani. Naithok suka na. Tei rok naina hwnkhe se ekdom interest. Tei waisa boro o rogo no kakhlai khe diba. Tini o rogo no. Ada isa bang ya ma abrong na. Norok bo phaikhe belai tongthokjaknai je phainai rok o jaga o. Belai khe tongthok o jaga. Norok bo phaidi, phaini phaidi. Yang o tongthoklaijak jotono. Iko naidi. Nai tongni nahari ko. Bono a se sorasi turo bo. Sorasi. Sorasi he. Tei kokoi mokoi se guri phaikha ta norok. Tamo ayang ni taigang nukon ni taigang nukon pure. Nana naina motor no. Belai naina motor no mo. Oh my God. Borok tongo. Oh ma, but, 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 but. Oh ma. Oh ko, dara oro buthak oro, oro, oro. Oh ko. Oh. Oh. Tei chini Tripura bo naithok le onek, chwng Tripura se guri paiya kho. Aini dino rok phaiyo oro jaga bo aswk tongthok. Obo online phaidi, online naina khai bwswk hit wngwi tong. Online phaidi hit wngsukha. WhatsApp o online phaidi naina khai. O da. Abani a twi yang side ong nong ni abo guri sima phaio.